Iei part 2. Part 2 epwe ne poputa ekkei fefin are apwapwa ngeni ekkewe chon pupunu. Iwe ina met, sipwe kan chok pwan amusamusa ach sa pwan, sia fosoto kei. Sia pia amusamus ngeni kemi soput kana pwe me ami mochen sia tourur ren Fapi. Nge ipwe faroe ach amusamus ngeni Fapi pwe a mochen asoso, nge ita taina ami asoso. Mochen asoso pwe a pwongo ma, iei me a mochen apuruto kemi, ami me mama Fapi pwe a tourur ami, non imwemi iwe, sia pwan osukosukun. Ami welcome ngenikemi, iwe pwan kinisou ren ami pwan mochen tourur ami. Ai nuku epwe chok ina awonaman ach tokei, fan itan ami chok pwan mochen tourur ren Fapi. Iwe, sikini met pichei ese amolata me met alilisin aion sai, pwan ach pwan aingeta ach wes le mongo Chinese, ese wor unumach. Nge me are sino asan nei pakiki, nge fan itan me sino kei, iwe ikkei ir mi far mwach fengen, ika ir me, ta sa amolata unumach me anach. Ina met ia sa pwan, ipwene pwan amusamusan, ach sa pwan mommot leilei nge sa mwaran wor met sipwe kan fengen. Iwe, ia chok ia share ach urur fengen le pwong ei, soposopon chok. Ach iwe niffang nge ese kon unusoch pwe sa chok atapwala pwal ren pengen snow. Iwe pwal aruan, mi pwal toau ewe leni, ina popun ei sa ito soposopol kei. Iwe ina, usun chok mei pwal nikinikin met ewe si mi fori ngeni lon leran ewe. Iei mi usun chok pwal wor nusun chok an niffang, iwe pwal wato chok. Nge ai nuku epwene, ipwene pukun chok kateita, sa sino niffang ngeni PM Febro. Pwe ir pwe niffang ngeni Febro me Fapi. PM pwele mommot e puk. Second. Thank you.